Bubagrani mokol mukte hawa khiklai saya ningni as khlai saya ok songu dia subure guru nini ani bagui bo bosu kosto khlai sini hamari tomna bagui bo sini bagui jan re tomani bagui bono Kwplai ingthong huni sentini ma gongano bo guru Surilaikha bo sajung tongoi thana bagui ya bo sai sai thana bagui sini hani bo sani hamari ni bagui hani bo sa tongnani bagui bo sini bagui rotogui tongo saya ok songu ni sing sini hani bugara la jana desni bagui santing na bagui Kwplai khanya bagui joto desno jeta sini khotire bangso jonor bangso sini jati kusti lajar bangso joto no Kwplai na bagui khamna bagui hambisari ka ham khotong na bagui deso santi ke tong na bagui raja hani bugara hanam manani bagui singa bagui tini amano puja khale ma gongano bo thai khabo norni o thai bobo Kalasathi wara saidira boyerung pupra acha aro sing ini amano tuti khalai tai sab sing Bubagrani bagi ma gongano sing bini mokoli muktu nugui bini kamani nugui hani narangnani bagi bo bebak borongno busana bebang bo hamjagui gobang mung paya paifle ke bo hamjagu bini no nugui sing ma gongano jes kepan sorno khai bono Kwplai khanya bagui obus kango tabu 2 tarigo bono Kwplai khanya ni bagui sing ma gongani yakung tola sing bono bini sorono sing kalai sing joto noro tabu sing pal ke sing khrom layu Bubagrani tai ba ayu logui bo tuini je tui log ma hakene bini ayu basan ke logui tongtu holong je bakra aba hakene bini boragui tongtu ni sing bono Surilaikha sing ma gongano bin sorono sing kalai khromo tai bo ma hake bekas je bin bukha moilangai tongmani bebang bin bukha bebang sarangai tui hake bebang bin porskar ngai thangtu bin wana man bejona poktu ana su sorate nanga su जों सिनि Bubagrani bagui Surilaikha bukhabai khabai ekdom hamjak subui no sungtini bintini o bo o gonga matai no sung pujar laiman bo thai o bo Kalasathi thayo khorok busuk rok phaisana obo orode sini para kaisa tai yang gana gini joto phaibai sung bini bagui Surilaikha sung momdup soklai tonglaiman tatini boma he puja raja khatini tinde gonga puja rori khata sungje pari tei joto phol phogla pailai se sung joto purum kutum kai matai ralai khata tinda bin bagui bahai tini norok ya o motai ro mane motai rok norok no kokok ni phirok mung ronai ni de norok poito thang jeske ban sin Bubagrani pas nai sung tini ni o puja laimakai jotona mede rang ba hambai sinabokai 11 mandai ST ingkai BC ingkai Pasim Jirnakola sinabo 1 number ward ingkai sing laimani o tongkai Bubagrani bo belai kos tongka sorry hamira ungo inga obono tuino gonga pujar groi bo sustong khai tongnang thung tai 2 taring je counting joto tirprabasi no koino musungo jotono susto ke kaham krengkai পরিবেশ কাহাম কে তংনা বাগৈ আবন বাগৈ Surilaikha গঙ্গা পূজার লাই